14 haravuga ngo ndabizi ko icyo Imana ikora cyose cyamaho na ntabwo ntacyo mbibako nta n'ikigabanyako kandi Imana ikora uko kugira ngo abantu bayubahe. Ikigeze kubaho icyo kiriho kandi izubaho cyarigeze kubaho kandi Imana iritwararika ubuhamya. Turi imbere y'umugama uri saa sita ku kaburu, tuzamukiye muri irembo ry'ubutabazi. Nta musozi utagira irembo, tuzamukiye mu irembo rya Siyoni. Uyu musozi w'ubutabazi bw'Imana ku buzima bwacu tuje ko muri saa sita kuko tuzi ko bidufitiye akamaro. Mu bizatubako byose nta bishaje, amakuba ngo baza kwaje kubabako, urubanza rumwe baza ko muja kugira, umubabaro mwikeka ko muja guhura nawo, urupfu mwibaza ko muja guhura nawo, ibyo byose byabaye. Ariko rero n'abana b'Imana reka twishimire ibintu bikurikira, ko tuzi ko Burayimu Imana yamuteye ikamutoranya ikamukura muri Uriya bakabishima, kuko Imana yari ikeneye umuntu agendana nayo. Reka natwe uyu munsi tubwire Imana ngo dutore kuko watoye Burayimu ikamutoranya, natwe dutore Mugama kandi dutoranye utugire basamuragwa b'ibyiza n'ubwiza bwawe tukiri kuri iyi si. Uko wahaye Burayimu intsinzi bariko nakugura intsinzi, uko witayeho Burayimu ukamukura mu ntege nke niko itanguro cumi ryavuga, natwe nutwiteho udukure mu ntege nke. Uko wujurije Burayimu amasezerano, umusozi wa Moriya ntiwemererwa kumaramariraho, natwe ubwacu nibura ku ngoma ntiwemereye yuko tumaramara. Turabaho turagukunda, turabaho turakwemera, turabaho turakwizigiye, turabaho turakwishimiye, turabaho turagutakambiye utwumvise. Era abanyabura ku ngoma uratubwiye ko atakijya kubaho kitigeze kubaho, ntabwo kijya kugushikira kitigeze gushikira abantu, ko Isaka yashyizweho n'umugongo akaba ariwe w'umubonekere kugira ngo agutabaze muri Kimomo. Natwe tubonekere kanatsinda twabyutse gutabaza kugira ngo uruge abatarufise. Ko Isaka yagira ubwiza ukibuka ko ibyago byabaye kuri se bidakwiye gusubira kubaho, bwavuga Isaka numara muri Misiri kumangani muri ntara y'Abafilisiti nzogweza by'abanyamaramari nayo mvurito wowe imirima yawe nzoyigisha muri turikene ngo Isaka umwaka bari bibasha akingura cyose cyane kubitego akagira umwimbu urenze inshuro ijana kubyabwiriza kwimura. Duha umugisha w'amaboko yacu, uduha umugisha w'ibyo dukora, uduha umugisha w'ibyo twaboneye. Ko Isaka bamuteye igisokuru kibi kigakora kandi kigakora, Isaka bakamusibira Mariya. Ariko nawe kandi ukaba umutekano wasukuye, tugirire ikigongo natwe uzane umutekano wacu, urinde imitima yacu kubabara, urinde ubuzima bwacu gutekera. Mukama uko wahaye Yakobo iyerekwa mu rusaza, bariko natwe duyerekwa nyegora ku ngoma. Duhunde imigisha yawe, uduhunde amahoro yawe, uturinde inama, uturinde igisuzuguriro, uturinde gutekera, uduhe umugwiza, uduhe kwerwa muri byose na hose, kandi uturinde iminaniro y'ubwoko butandukanye. Mukama wamuhaye kuba n'uwapfugishwa n'umusaza, ubwo
biduhe natwe izo bukoze udutandukanye n'ibyo by'ubwoko bwose uko wahaye Eroka na Samuel bitangaza natwe n'utuvugira imbere yawe uko wahaye Tobito kubera icyacuma atakuryajyanye ukamuha amasaziro menshi ukamwongera ibikomere byose yari yaragize mu gihe cy'ubusaza bwiwe ukamuha kuba umwana mu buryo butangaje kubera umuhungu we n'umukobwa w'umwamikazi Sara uko wahaye Sara umugabo kandi abandi bagabo we bace bawe uko wamuhoye bari batubohorera abakobwa kumbure wowe wese mu kirenge uko wahaye Tobito umunezero akagira umunezero umwami Imana ndakubona uko hatabaye Koruneli kuva gusenga kwiwe ukabona n'imirimo yiwe n'ibikorwa by'abatumwa cy'avu bariko natwe urwigoro rwacu ubona abana bakakurya byacu ubakure kw'ibyoni ubakure kw'imikoshi ubakure kw'uburwayi ubakure kw'ibigomba ubakure kw'ibisuzuguro ubatere iteka kandi bateturure mu makaba yabo atandukanye Mukama uko wahaye Sara urubyaro natwe urubyaro rw'isi bigaragara n'ibitagaragara uko wagiye utanga ingabire n'ubwenge ingabire yo gukora ibitangaza natwe izo ngabire tugukorere kandi tugaragaze kuri Imana itego uko wakomeje Yesu Kristo aretse Imana natwe dukomeje mu ntambara duhura nazo uko wagiye ikigongwe Mariya ukuramo amashitani menshi harimo iy'ubusambanyi natwe dukuremo amashitani yose amwe y'ubusambanyi ububeshi ubusumu ubukozi bwe imari amatati amacakubiri ubwiyorometsi n'ibindi bibi bikorwa n'ibiganza byacu kandi byaha uko wagira ikigomba umuhereza kuko Yesu shitani kiramureba natwe tugira ikigomba turagupfukamiye muri sasa uko wavuze kugira muri sena izo mwoke unamuzo zohara Mukama isonga abo warozi abo bambuzi abo bangushi abo yabayobye bakore muri twebwe mu bacuru byacu nyabo uko wagenderera abandi n'abatugendere uko wakomeje abandi n'abatukomeza uko wujuje uwamagana wawe abandi n'abari kuwutwuzuza turagushimiye mu bwiza bwose uzakuduha uyu munsi kandi tukomere bitwiteza amaraso ya Kristo turangaraza ibitazi imbere yawe n'ubiheza kivuga kwica twakira y'abamaze batwishyura bawe gusorera bawe gusuhuza bawe batwitaho y'abishara isabune nziza uza kubigenza niwe ukuzi n'urugo iki gikona kitugabura tubagabura abandi n'urugo iki gikona kitwambika turambika abandi n'urugo iki gikona kigurisha umugisha tukagurisha abandi uruhanga rwacu rwigarurusha igikundiro ibiganza byacu bishyira umugisha n'ubwiza ubuzima bwacu bukure bukagurusha ubudahangaba indwara zose turasanze ibitero by'abarozi turabiyanse imyuka y'abarozi turayiyanse Mukama ndazi icyo ukora cyose cy'amahoro nawe dukorera ibyiza isodufasha gusaza nitoto nitotare turambire mu buntu bwawe ndabizi neza uri hafi y'abagusaba bose uri hafi y'abagutakambira bose kandi uri hafi y'abakwambaza none duhezagire amaraso ya Kristo ducikiye ubwiza bwawe butube imbabazi zawe zitube urukundo rwawe rutube duguruje inzira y'ubutabazi ku bana bawe duguruje ikirere cyiza ku bana bawe ndakiriye isezerano ry'ubutabazi bwawe kuri twebwe ndakiriye ubudahangarwa bwawe kuri twebwe abari muri iki gicaniro bose uyu mwanya wo turiko turasengana abaryamye abarwaye abari mu mbiba abari mu bitaro ukaba wemereye gukiza no gutabara mu buryo butandukanye bibakorere kandi mu izina rya Yesu Kristo
buzima bwacu kandi twitandukanije n'icyiciro cyose umugisha n'ubwiza biraje mu buzima bwacu amagara meza turayaha ubwiza n'ubwisigirwa ukuramba no kuranirwa ukwemerwa no guteka iteka ubutotara kandi no gusazira mu bwawe bwiyose turabya